Guys, Khutao laga dom de. Memorial stone de jai ase. Skip nakurina sai dibi, kola sukise, pani thanda khai kena na. Guys, guys, welcome back to my channel, Johnny Kotha Vlog. Etia Langpudi bosti te ase, ami nijor bosti te bi apni khan ahi kena dikhabo para nai, etia tak aji, yate ase, kokai khan ase, to etia ami khan kiman jon ahi kena ase, etu tai khan tu karne ami khan sabo ase. Guys, skip nakurina sai dibi koina apni khan ke jonai di ase, please. Guys, Langpudi bosti para moi aro repeat kuri ase. Khutao laga memorial stone, tai laga grave. Etu osor te ahi kena, etia dikhai di ase views. Niche kiman dikhi ase etu toh. Eman bishi ahi kena visit kuribole thaki ase, sabole hoile bi. Etu toh ama khan he duita howa karne, ama khan eman he ahibo parise. Aro moi repeat kuri ase, moi bi kotha hekai di ase, hoile bi moi bi first time dikhi ase, tai khan toh aro grave opor te uthi kena ase, aro camera bi loi ase, ami bi vlog loi ase. Tai khan etu ase. Ephale thaka toh bi brother-in-law laga, hoile bi tai toh dangor laga, aro etu toh etu laga. Last wala laga maiki ase, etu la brother-in-law. New couple, new wife couple. So, etu guys, etu dusra vlog mix nakuribo, hoile bi aji etu Khutao NSCN-IM etu laga etu vlog lobo nimite moi khan ahi kena punchi ase. Guys, pura sabi aro apni khan bi osor te ase, ahibole mon ase koile toh, etu toh Langpudi bosti ase, Khuti bosti ase, yate Langpudi bosti para eman dur nai. Toh olop kinar te ase, kintu jabole mon khan toh ahi kena visit kuribi aro sabi. Kile mane ama Nagaland nimite, nation nimite, tai bi ekta nation nimite kam kuri thaka laga manu ase. Toh etu ase tai laga grave toh. Tai laga compound, moi olop olop tai laga grave para loi kena moi olop views dikhai dibo. Nisna sai dibi, moi round kuri ase. Eneka etu ase. Tai laga views khan toh tai laga grave osor te thaka tai laga compound etu ase. Aro tate ahi kena aro dikha ase last etu. Moi aro re kuri kena moi tai laga photo khan bi sob moi dikhai di ase. Etu ase, kura laga ase. Etu toh tai laga real photo khicha laga nohoi, etu toh sketch kura laga ase. Ekdum bhal para banai kena ase. Aro etu khan toh tai yate ki likhi kena ase, etu apni khan bi puribo pare. Moi nam koa khan apni khan Khutao spelling etu khan sabi, etu khan ase. Guys, etu nisina aji toh etu la vlog hi hobo. Morom kuri kena skip nakuri kena sai dibi, apni khan bi ahi kena visit kuribi koina viewers khan ke sob ke jonai di ase. Thank you. Etu Langpudi te Halikhel ja laga rasta ase, ajikali hi banai kena ase. Rasta moikhan olop visit kuri ase. Sabi. Guys. Hello guys, koa nishina nijor nijor bosti te eneka ekdum bhal sabi. Forefathers khan phale etu bosti bona laga time para thaka toh eneka ghas khan sabi ekdum bhal, etia bi ekdum bhal ke zinda. Etia bi ahi ase. Eneka laga ghas nijor nijor la bosti te thakibo koina moi asha kuri ase. Etu nishina ase. Yate bi ekta ase view. To aru moi apni aru moi laga colony punchi jaise. To etia inaugurate kura nai. Aru winter te bi eni manu khan bira time te kunuba visit kuribole aha etu khan ke bhal para birabo dibo koina sabi. Eman bhal para bonai jai ase dia. To guys, apni khan bi ahi kena visit kuribi koina apni khan ke janai di ase. Halikhel te cemetery te etu khan ase. Khan bi aro side khan visit kuri ase. Aro ghas te bi aro etu ghas te sabi process te ase, construct kuri ase etia. Etu khan kankar, balu, cement para etu khan dhalai kura. Etu toh Halikhel, Lakhuti village. Oh, etu toh church ase. Aro thing para uthile toh etu ase. Etu para aro colony, colony upor, upor te utha khan toh etu para uthi. Oh, Lakhuti laga views toh etu ase de, guys. Etu dhan ghor ase, guys. Sob laga jaga te moi etu khan etia bi forefathers khan time para etu khan chuli. Toh khushi paise, enaka bosti visit kuri kena ekdum bhal ke moi khushi laga janai di ase. Etu toh Lakhuti bosti laga view. Toh etia moikhan maiki laga ghor sundor ase, etu bosti laga bi. Olop toh up ase. Nijor, ama khan ekjon ekjon la face sai kena eman mon dukh para bohi ase sabi. Junction toh, junction te ahise, yate para bi uthibo pare. Aro etu toh aman principal director laga ghor ase etu. Finally ahi punchise. Maiki laga ama bi yate ase. Aro phone bi etu ase, uncle etu ase. Dance kuribi. Oh, video sa thaka hai. Video sala. Abi moi laga uncle ase. Uncle log pai kena moi bi bishi khushi pai. Guri guri kena ase. Etu ase, darling toh etu ase. Guys, ghor punchise. Ghor te kun kun ase moi dekhai dibo. Moi laga uncle ase. Ahi kena punchise. Bhabhi toh aro phone te busy ase. To guys, kon nisina Khotao laga grave te ahi kena punchi kena ase aro saise, ama khan aji etu vlog dekhabo koina aha laga toh yate ama khan pura end kuri di ase. To guys, repeat kuri ase, moi laga vlog etu khan apni khan pasand pai koile toh like dibi, share kuribi, comments dibi, aro kunuba channel notun tate sai ase koile toh ami laga channel bi subscribe kuri dibi koina janai di ase. So, thank you, viewers. Bye.